Hi guys, Inday Vlogs ni. Muning gwapa na ko nga Ate Jocelyn. Kapariha sa di Mami Joy, taga syudad. Way kubal. Way kubal. Oh. Taga syudad, basta taga syudad, way kubal. Basta taga bukid, kubalon. Oh. Nagkatawa ka po ni mo. Juntit ay. No, Dara akong papa guys. Gising mo ta. Ang kuya ni mo, unsam ng kuya ni mo, na Kuya Japet. Ato. Hindi mo kuyog. Dara ako ang Ate Jackie. Ilalim ng muhat. Ako ang Jackie. Kapoy eh. Katoki, taga syudad jud to. Oh, sige. Oh. Taga syudad, mao ni taga syudad guys. Oh, wala taga syudad naong. Oh, taga syudad ug naong. Oh. Taga syudad. Kanay mo amahan? Ako taga bukid. Kubalon. Kubalon. Kapo kay